الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أعرف والله isa ko importante sirtano ko kaubalwitano ang mga Muslim na so kipupumangnin tano kung mga watatano sa mabalwi siran mga wata mga salihin. May manan yan may pumangnin tano sa mga watatano sa mabalwi siran mga wata mga pipiya igalabak, mga pipiya iparangay, mabalwi siran ng mga wata mga barasimba, mga baragamaan. Nagu siran na tagumpias o kawiyawiyagiran. Nagu barakatangkiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. So kapapaginatawiran si sa diyang dunia na gusto ki pumangnin tanong ko mga buwatan tanong. Dinan editano ipundaray nun kapag tanong ko pangnitano ko mga watatano sa balwisiran ang mga salihin, balwisiran ang mga baragamaan, balwisiran ang mga bilangataw, balwisiran ayamanan yan na mga wata tetagumpias o kapapaginatawiran sa dunia na yasampurna yan na tagumpia makaslang siran sa maliwanag si sa alungan ng mauri. Biyanan na so mga nabi na lalayo niranan ipumangni adyang kananapang ni. Isa ko pang ni aloy sa Quran na so pang ni unabitano ay Ibrahim alayhi salam sa kinipamangnin yan si ko buwataan yan. Saya manan yan na mabaluy mga barasimba. Nagu mabaloy ang buwataan at tagumpiya. Yenan mialwenan si sa suratu Ibrahim agyang kanan apang ni o nabitano Ibrahim si sa ayat 40. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati. ربنا وتقبل دعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء manan yan na kadnang ko na baluyakong ka di mamayandog sa sambayang kaya manan yan na diyang ko to Panginoon Ibrahim na aya pagampagan na pamang ninyan na suki pamayandugan ko sambayang. Baluya kong kaya Allah di mamayandug ko sambayang na buso mga buwata anak. Allahu Akbar. Dito importante ron. Ayun sa mga nabi, diyon ko ta mga panganiran na simbay ranuto ko Allah ay pumagumanutos ang ko to kaya manan yan na mga pangkataniran kaso mga nabi na matatang kadasiran na pagkataros siran langon ko surga. Inisumpat yan ang kuto amin duriyati. Kaya manan yan nabaluyang ka mga barasambayang udi na mga barasimba so sabad ko mga buwatan ako. Rabbana wa taqabbal du'a na kadnang ko o di na kadnanami na tarima ang kaso pangniyakam. Giyanan mga ripno Allah na diniwanan di kaso kasuya adyang kanan pangni unabitan wa Ibrahim alayhi salam para ko mga buwataan yan. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Kadnang ko nabaluya kong ka pupumayandog ko sambayang na gusto mga buwata anak na baluyang kasirampan
mga barasimba sirka asaka na tarima ang kaya Allah so pangniyakan sa tarima ang kasupang niyak at tigo nabitan wa Ibrahim alayhi salam innaka antas sami'ud du'a mata nasaka suppakan siku pangnin ginan mga urip no Allah adyang kanan pangniyo Ibrahim sa suratu Ibrahim at ikapatpulo na murais niwanan رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء go mialo ipan adyang ko to pangni o Zakaria ini pangundor katanu Allah subhanahu wa ta'ala amin dakat nanan si sa suratu Al-Imran ayat 30 Rabbi ja'al Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah kadnang ko na bagi akong ka sa sir kadan puun sa buwataan suti manon yan na piyamang ni o Zakaria si ko Tuhan yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala abugan yan sa buwataan suti so diyan ko tambuwataan suti nagyuto din so wataka nagusto mga wataka nagusto kebubadan raka ang buwataan suti na mga baragaman ang buwataan suti na mga salihin dinan din gagalbakan si ko kawayagiran sa dunya na so mga pipiagalabak mga kambilang atau parangay so mga simba aswaswat si ko Allah gusto diran di amanan yan nakapangumpi ako liyaw lupa innaka sami'ud du'a kamatanas ka supakanugsiko pangni diyan kanan adua na langagniyop nanan na uman gawin ay pamangnitanwanan kadun tugumpiaso mga muriatotan Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a kadnang ko na bagi akong ka sa sir kadun puo na manon yan na ayapyamang ni o Zakaria na diyang kutong bawataan na sidin makapun ay manon yan na limo si ko Tuhan tanu Rabbul Alamin kakagyeso pakapun si ko Allah na so Allah na miya suti-suti na so pakapunon na miya suti-suti mambo so manan yan na padanan sa diyang kuto pangni di tano lilipatan uman mapita di tano rin kakasukasuya para ko mga watatano umanintano ko Allah asisa kaya masa aso kadaklan si ko mga murya tao na anto na ni ba na minawidakal kadaklan ko mga murya tao na miyatambang siran si isang kaya dunia so kadaklan ko mga murya tao na kiadaan siran sa respektado ko mga loksiran nagu kialipatan niran so agamairan na epinggal bakiran na so di kasusuatu Allah pangintano ko Allah aturun sirano Allah nambalwi sira na mga buwatan mga pipia mga salihin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh